Ultimamente Dimas ta pasando den diferente fase, tin diferente tramitadornan ficticio cu ta manipula y gaña un persona inocente na momento cu kier cana e caminda corecto pa haya un permiso aki na Aruba. Minister di Desaroyo Territorial, Infrastructura y Integracion ta na altura di e situacion aki y ta man duro den e parti aki tambe. Aunke ku Dimas a haña un situashon fastioso, e mandatario ta kere ku no mester generalisá tampoko, mirando ku tin algun kompania di trámite ku sí ta hasi nan trabou manera debe ser. Tin diferente personanan ku ta yama nan mes tramitador. Sinembargo, tin kompanianan ku ta hasi e trabou di tramitador serio i tin otronan ku simplemente ta wak oportunidat di por estafá, laga nos bisa, siudadanonan ku ta kere ku e personanan ei ta hasiendo konan legal. Tin diferente kasonan ku ta andando na na hustisia, hendenan ku a falsifiká firmanan, entre otro di minister i otro instansianan ku hustisia ta bezig ku nan. Tin diferente tramitadornan ku ta kobra hendenan i nan no ta duna e servisio. Tur e siudadanonan ei ami ta bisa nan bai hasi un denunsia pa loke ta trata hendenan ku ta estafá diferente siudadanonan ku ta kere ku nan permiso ta wòrdu prosesá i al final ta ripará ku e no wòrdu ni entregá na Dimas ku ora pa e wòrdu prosesá. E mandatario ta di opinion ku na momento ku e lei di LTU drenta na vigor lo mester tin hende ku tin ku bai sinta den banki promé ku por hasi e trabou aki. Na momento ku e lei di LTU drenta na vigor of pasa e cambionan di e ley aki cu nos lo duna un curso e ora ey pa certifica ser cierto companianan cu a pasa e e loke nos ta yama e curso cu nos ke duna y publica nan cu ta bisa tene esaki ta e companianan cu a pasa e curso, esaki ta e companianan cu ta cumpli cu ley cu ta paga nan impuestonan cu nan nan business plan ta registra. Nan ta registrá na Kámara di Komersio, nan ta un kompania legítimo, pero atrobe bo no por keda, bo no por bisa un siudadano unda e tin ku bai pa haya un servisio. Awor si e siudadano ta disidí tende mi ta bai na un meneer tal pasobra ku e a konta mi ku e tin kontakto ku tal, I bo ke kore e risiko ei, anto e ora ei ta bo mes ta hinka bo kurpa den problema. Minister Benny Sevinger ta lamentá ku esnan ku mester a hasi nan trámitenan di papel, nan mes no ta kana nan kaminda. Segun e mandatario, ningun hende no tin mester un tramitador pa hasi diligensia na Dimas. Bo no tin mester di ningun tramitador pa bo hasi bo diligensianan na Dimas. Pero si bo kier hasié, en todo kaso beriguá promé si ta un kompania serio i si ta hendenan ku gewoon ta bisa bo tene mi tin kontakto ku fulano i tal òf mi tin connection ku ta yega na minister, no kere den e personanan aki pasobra nan ta estafá bo. Ningun hende, ningun hende, nos pone bon kla, no tin, no ta wòrdu yudá pasobra ku nan konosé minister si òf nò. Gewoon bo tin ku kumpli ku bo rekisitonan i bo ta entregá nan na Dimas i si tur kos ta bon bo ta haya bo vergunning. E hendenan ku ta bisa bo ku nan tin connection ku esenan, gewoon bai hasi un denunsia kontra nan pasobra ku esei ta kontra lei. Pa ATV Canal Djesinko, ami ta Farah Boekhout. E mandatario ta spera cu cada persona por tuma mas iniciativa y personalmente atende cu nan permiso. Asina tambe e proceso ta cana mas miho, cu siguridad y cu cada persona cu ta responsabel di nan propio documentonan.